Reit, prynawn da bawb. Dyfrig Ellis ydy'n enw i, a mae'n bleser gyda eich croesawu chi yn fawr iawn i'n sesiwn Estyn yn fyw prynawn yma. A very good afternoon to everybody and welcome to our Estyn Live webinar this afternoon. So I'd just like to start with some housekeeping, and I'm going to do that in English. If you'd like to watch this webinar in English, can you please click on the More Action on the top of your page? And then if you click on Language and then Speech, please choose the language interpretation and then choose to listen in English. So that will give you the simultaneous translation that you required. Felly, i ddechrau, sy'n ni'n licio diolch i chi gyd am ymuno gyda ni heddiw. Ac yn y sesiwn yma byddwn ni'n clywed gan Heledd Thomas, sef awdur ein adroddiad thematig diweddar ar ddatblygu medrau darllen Cymraeg disgyblion 10 i 14 mlwydd oed. Os da chi ddim wedi cael cyfle i ddarllen yr adroddiad eto, wel gallwch chi ddarganfod e ar ein gwefan ni, neu trwy glicio ar y ddolen sydd ar gael yn y chats. Mae'n bleser hefyd croesawu Awen Mair o Ysgol Dyffryn Ogwen a Gary Anderson o Ysgol Gynradd Gymraeg Llangeneth. A diolch i chi'ch dau am fod mor barod i gymryd rhan a chithe yn rhan yn gyfnod mor brysur yn eich ysgolion chi. Da ni'n edrych ymlaen yn fawr at glywed am eich profiadau chi. I chi sydd wedi ymuno gyda ni nawr te, os oes gyda chi unrhyw gwestiynau, mae croeso chi rhoi nhw yn y bocs cwestiwn ag ateb isod, ac yna fe wnawn ni'n gorau glas i'w ateb nhw y prynhawn yma. A mae croeso chi ofyn y cwestiwn yn y Gymraeg neu yn Saesneg. Felly, heb rhagor o oedi, mae'n bleser gen i drosglwyddo'r awennau i Heledd sydd am gyflwyno crynodeb o'r prif negeseuon o'i hadroddiad. Drosodd at ti, Heledd. Ffwrdd ti. Diolch yn fawr i ti, Dyfrig. Flin am yr oedi i ddechrau. Wel, fel o'n i'n trio dweud yn hawelwch, dyma adroddiad i chi sy'n disgrifio'r modd mae ysgolion cyfrwng Cymraeg a dwyieithog, a hynny yn y cynradd, yr uwchradd a phoboed, yn datblygu medre darllen disgyblion 10-14 oed yn y Gymraeg, a hynny ar draws y cwricwlwm. Wnaethon ni hefyd edrych ar y ddarpariaeth mewn ychydig o unedau trochi a chanolfanna'r iaith ar draws Cymru. Nawr, mae'r adroddiad yn ystyried, os ewn ni mlaen y sleid nesaf, pa mor dda mae medre darllen disgyblion yn datblygu, y ddarpariaeth wedyn ar arweinyddiaeth o fewn yr ysgolion ar gyfer datblygu darllen, y diwylliant o ddarllen asgogir gan ysgolion, a hefyd beth sy'n digwydd yn ystod y cyfnod pontio o'r sector gynradd i'r sector uwchradd. Yn ystod yn cyfnod ni allan mewn ysgolion, fe ofynon ni ddisgyblion oedd yn y samplu gwbl holiadur i ni. 11 o gwestiynau yn yr holiadur a fe gawson ni dros 2,000 o ymatebion. Felly, mae'r adroddiad yn nodi bod yna gryfderau a bod yna feisydd sydd angen mynd yr afel yn nhw i sicrhau gwelliannau. O ran y cryfderau welon ni, wel, yn sicr, oedd bron bob disgybl yn deall pwysigrwydd darllen, a gweld darllen fel elfen y bydd yn cefnogi dysgu nhw a'i cyfleoedd nhw mewn bywyd yn y dyfodol. O llawer o bobl ifanc hefyd yn defnyddio medre darllen sylfaenol yn llwyddiannus i ganfod pethau fel y prif negeseuon a gwybodaeth allweddol, ac fe esboniau fwy am ystyr medre darllen sylfaenol am y uwch medre darllen yn y man. Fe welon ni bod y cyfleoedd mwyaf buddiol i ddatblygu medre darllen, naill ai mewn gwersi Cymraeg neu sesiynau iaith yn y cynradd ac o fewn pynciau'r dynieithau. Fe welon ni fod arweinwyr yn bron bob ysgol yn cydnabod pwysigrwydd blaenoriaethu datblygu medre darllen disgyblion. A fe welon ni hefyd yn yr unedau trochi a'r canolfannau iaith yn wnaethon ni ymweld yn nhw, y gwaith effeithiol yn nhw'n wneud ar gyfer datblygu medre darllen disgyblion wrth iddyn nhw drosglwyddo addysg cyfrwng Saesneg yn hwyr. A hefyd bod yr ysgolion mwyaf effeithiol yn creu diwylliant darllen yn llwyddiannus iawn ac yn enyn diddordeb yn llawn, disgyblion yn llawn. O ran y meysydd wedyn oedd angen mynd i'r afel a nhw i sicrhau gwelliannau, wel y cyntaf oedd i ailgodi hyder disgyblion yn gyffredinol, achos fe welon ni bod na ddirywiad yn hyder y disgyblion i ddarllen yn Gymraeg yn sicr ar ôl Covid. Hefyd, cryfhau cyfleoedd pwrpasol i ddisgyblion ddatblygu uwch fedre darllen ar draws y cwricwlwm. Fe welon ni mai prin oedd y cyfleoedd hynny i ddatblygu yr uwch fedre darllen tu allan i wersi Cymraeg a dynieithau. Fe welon ni hefyd yr angen i gryfhau'r gwaith o gydlynu'r ddarpariaeth ar gyfer datblygu medre darllen, a hynny'n fwyaf yn yr ysgolion uwchradd.
Welon ni hefyd bod angen gwella defnydd rhai arweinwyr o ystod digon eang o dystiolaeth i adnabod yr union agweddau ddarllen oedd angen i gwella, y tueddiad weithiau canolbwyntio ar ddata y profion cenedlaethol yn unig. Hefyd, welon ni bod angen gwella cynlluniau datblygu medrau darllen wrth i ddisgyblion bontio o flwyddyn 6 i flwyddyn 7. Oedd hwnna'n elfen allweddol. A hefyd, o ran cryfhau profiadau i hybu darllen tu allan i'r ystafell ddosbarth. A be ni wedi wneud fan hyn, ni wedi cynnig argymhelliad i Lywodraeth Cymru i alluogi ysgolion i greu cyfleoedd i awdurion Cymraeg, enghraifft, ymgysylltu ag ysgolion a siarad ysgolion am math o lyfrau hoffen nhw i darllen yn y Gymraeg. Felly, mae'r adroddiad yn cynnwys enghreifftiau arfer dda yn yr ysgolion fel y glywn ni yn y man, ond hefyd, yn ychwanegol tro yma, mae yna ganllawiau penodol o fewn y penodau mwyn helpu ysgolion i gryfhau arferion wrth ddatblygu medrau darllen disgyblion. Wedi sôn tipyn am fedre darllen sylfaenol ac uwch fedre darllen, ond yn yr adroddiad mae esboniadau o beth mae hyn yn golygu a hefyd enghreifftiau ohonyn nhw ar gael fel adnodd i helpu ysgolion. Mae'n enghreifftiau hefyd o'r gwahanol ffyrdd o ddarllen ar goedd. Mae yna adnoddau i helpu arweinwyr wrth hunan werthuso ac adnodd i gynorthwyo cydlynwyr llythrennedd. Felly, dwi'n gobeithio bod yr adroddiad yma mewn cam ymhellach na chyflwyno canfyddiadau'n unig, ond hefyd bod yna ganllawiau defnyddiol i ysgolion i ddatblygu a chryfhau medrau darllen Cymraeg i disgyblion. Diolch yn fawr a nôl at y ti Dyfrig. Reit, diolch yn fawr iawn i ti Heledd am y crynodeb manwl yna ac am osod yr adroddiad yn ei gyd-destun. Ac wrth gwrs ti wedi tynnu sylw ni at gwrderau yn ogystal â meysydd i'w gwella. Felly dwi am droi rwan at Anwen a wrth i ni deithio fyny'r gogledd, teithio i Pesta ac i Ysgol Dyffryn Ogwen. Felly dwi'n gobeithio'n wir bod y tywydd fyny'n fyna ddim yn rhy oer i darfu ar y cysylltiad, a bod y meicroffon di ymlaen hefyd wrth gwrs. Felly gai dy wahodd di, Awen, i rannu dy brofiadau, os gweled i'n dda ynglyn â sut ydych chi wedi blaenoriaethu datblygu darllen ym mhob agwedd o fywyd yr ysgol. Diolch am y croeso, dwi jyst yn mynd i rannu sgrin. Gobeithio bod chi'n gweld hwnna. Felly, ie, fel oedd Helen yn sôn, y Covid yn air sydd yn cael effaith ar ddarllen, a be wnaethon ni fel ysgol ar ôl Covid yn amlwg mae llafared oedd yn blaenoriaeth ni, ond fel corff o staff eithon ati'n gilydd i drio daclo y broblem llafared ac wedyn yn yr un modd yn y blynyddoedd diwethaf, da ni wedi gwneud union yr un peth efo'r darllen. Felly, mae'n rôl i fel cydlynydd wedi cael ei chafu yn y blynyddoedd diwethaf. Felly, mae'r cydlynydd bellach yn rhan o'r prosesau cyfoethogi ansawdd. Dwi'n cael cyfle i graffu ar lyfrau efo'r uwchdîm arwain i allu gweld beth yw'r ddarpariaeth sy'n cael ei gynnig o ran darllen a ble mae'r meysydd i wella neu lle mae'r gyfleoedd i wella ymhellach. Felly, dwi hefyd yn cael cyfarfodydd bob hanner tymor gyda'r cyswllt uwchdîm arwain. A da ni'n trafod pethau yn ein cynllun gweithredu, ble ydyn ni arni fel bod ni'n cadw at ein nod ni sef i wella sgiliau darllen yr ysgol. Dwi hefyd yn cyfarfod pennaethiad adran penodol y Deneithiau Iechyd a Lles ar Gymraeg i drafod sut gallwn ni gyfoethogi y ddarpariaeth yn y pynciau hynny a sut da ni yn sicrhau bod yna gyfleoedd i ddatblygu yr uwchfedra darllen ac yna yn y gobaith fydd ar hyn o bryd dwi'n cydweithio efo'r tri yna lle mae rhifedd a chymwysedd digidol yn gweithio efo adrannau penodol eraill ac o fewn ychydig blynyddoedd fe byddwn ni fel tîm cyfan o staff wedyn yn gallu rhannu arferion a bod y cyfleoedd hyn yn gryf ar draws draws ysgol. Fel rwan. Diolch yn fawr ti Awen. Iawn, diolch, sori am hynna. Na, yn bwysig, a mae ti wedi mynd i gymryd y draffaeth yn gwneud y cyflwyniad, beth ti bod pobl ddim yn ei werthfawrogi ac yn ei weld. Diolch i ti Awen. Iawn, felly cam nesaf felly oedd dwi wedi cael cyfle gan yr uwchdîm i fod yn cynnig hyfforddiant ysgol gyfan yn rheolaidd mewn diwrnodau hyfforddiant mewn swydd ac mewn nosweithiau dysgwrdd. Enghreifftiau ydy rhain yn unig o'r pethau dwi wedi cael cyfle i roi hyfforddiant i staff
sef edrych ar eirfa haen 1, 2 a 3 a'r pwyslais sydd ar adrannau i fod yn addysgu yr eirfa haen 2 a haen 3 ac hefyd yn eu harfogi nhw ar sut i ddadgodio geiriau sy'n bwnc benodol mwyn gallu yn annibynnol yn y pen draw felly yn gallu gweithio allan beth yw ystyr geiriau mewn cyd-destunau gwahanol. Gwahaniaethu di bod yn bwyslais mawr yma. Mae plant yn cyrraedd yn flwyddyn 7, mae sgoriau safonedig nhw mae yna rai plant yn isel, felly mae rai ni sicrhau mynediad i bob dysgwr yn syliedig ar eu hoedran y darllen. Dim ond ar yr asesiadau personol, ond ni yn sgrinio plant yn ogystal i gael darlun cyflawn pan maen nhw'n cyrraedd yma ym mlwyddyn 7. Dydy'r gwahaniaethu yna ddim o reidrwydd yn golygu dim ond gwahaniaethu'r darn darllen ei hun, ond hefyd pa sgiliau a arfogi'r plant efo strategaethau gwahanol mwyn gallu ddadbacio testyn darllen dros nhw eu hunain. Enghraifft arall ydy datblygu sgiliau metawybyddol wrth darllen. Mae cael dysgwyr annibynnol yn flaenoriaeth ysgol gyda ni hefyd. Felly mae plethu hwnna efo darllen yn mynd law yn llaw. Felly defnyddio strategaethau enghraifft beth sy'n digwydd cyn yn ystod ac ar ôl darllen. Mae rhain i gyd ar gael i'r staff cyfan fel dwi'n dweud, a wedyn maen nhw'n cael eu storio ar wefan llythrennedd yr ysgol. Ar y wefan yna hefyd, mae yna llwyth o adnoddau strategaethau gwahanol ac arferion da sydd wedi gweithio o fewn adrannau ar draws yr ysgol, a da ni'n rhannu'r arferion yna sut mae'n gallu gweithio fewn un pwnc ac yn bosib fod rhywun mewn pwnc arall yn gallu efelychu fo neu cymryd o fel sail i'w gwaith nhw hefyd. Yna, da ni wedi cynllunio yn fwriadus yn ddisgyblaethol. Felly, ar gyfer pob hanner tymor wrth gynllunio ar gyfer y cwricwlwm newydd, fe oedd pob adran yn cael taflen tracio tasgau darllen. Ac ar y taflen yna, fe oedd gofyn iddyn nhw fanylu beth oedd yr uwchfed yr darllen oedd yn cael ei dargedu yn yr hanner tymor yna, yr eirfa haen 2 a 3 yma, pa strategaethau darllen ar goed oedd yn cael ei defnyddio, y trefnyddion graffigol, gwahaniaethu a'r cam cynnydd o'r fframwaith lythrennedd oedd yn cael y sylw. Felly dwi'n meddwl wrth wneud hyn, fe oedd o'n sicrhau bod pob adran yn cynllunio yn fwriadus ar gyfer y tasgau a ddim yn defnyddio fo fel ni ddim yn anghofio am beth yw'r pwysigrwydd i baratoi ar gyfer y darllen a nid taflu rhyw darllen i mewn yna. Felly bod nhw'n gwybod beth oedd nhw'n gweithio tuag ato fo a pa uwchfed yr darllen oedd yn cael ei ddatblygu. Mae hyn hefyd fel cydlynydd o'n i'n cael rhain i gyd ac yn gallu adnabod felly beth oedd yr uwchfed y darllen oedd yn cael ei targedu ac yn cael ei datblygu a ella pa rai sydd angen gwaith pellach arnyn nhw a doedden nhw ddim yn cael cyfleoedd yn ddisgyblaethol i fod yn datblygu. Ac yna mae'n arwain ni at cynllunio ar gyfer cynnydd. Felly, dwi wedi sôn yn barod dwi'n gweithio benodol efo Deneithau Iechyd a Lles ar Gymraeg a dwi'n gweithio efo'r adrannau hyn i gynllunio ar gyfer cynnydd a sut i asesu tasgau darllen o fewn adrannau. Felly mae hwn yn daflen sydd gennym ni. Dwi'n meddwl bod yr her deunydd darllen mae'n wahanol i bob plentyn. A fel dyn ni'n sôn efo'r gwahaniaethu, mae rhaid i sicrhau bod plentyn yn cael mynediad at y testyn darllen ei hun er mwyn llwyddo. Mae'r cymrethdod pwnc o gael effaith pa mor annibynnol maen nhw'n gallu gwneud y tasgau uwchfed y darllen ac yna sut mae'r sgil darllen ei hun a sut mae cynnydd i hynna ar draws o blynyddoedd. Felly enghraifft o'r defnyddordeb a dibynadwyedd ydy hon, lle mae adrannau Deneithau yn arwain ar hyn o bryd. Felly y nod ydy wrth i blant fynd trwy'r ysgol bod y sgil yn datblygu, bod nhw'n gwneud cynnydd yn y sgil, cynnydd yn her y deunydd darllen a chymlethdod y pwnc a gobeithio y bod yn ddysgwyr annibynnol wrth wneud hynny. Diolch. Diolch yn fawr i ti, Awen. Mae wir yn ddiddorol clywed o safbwynt ysgol am y dy rôl di fel cydlynydd. O ran dy rôl di fel cydlynydd, pa fath o gyngor fydde ti'n rhoi ysgolion wrth iddyn nhw geisio datblygu darllen a blaenoriaethu darllen yn eu ysgolion? Dwi'n meddwl bod e'n bwysig bod e'n dod o'r top. Mae angen iddo fo fod yn blaenoriaeth ysgol a mae angen cael cefnogaeth yr uwch dîm a bod nhw hefyd yn sylweddoli pwysigrwydd darllen a gymaint o rôl mae'n chwarae ym mhob pwnc. Dwi'n meddwl heb allu cael y sgil i ddarllen, da ni'n mynd i fethu yn y pen draw. Felly fynd ati, dwi'n meddwl bod angen
yn gyntaf mae angen argyhoeddi'r staff bod o werth y buddsoddiad, achos mae wedi bod yn fuddsoddiad amser i ni fel staff wrth gynllunio, ond dwi'n ffodus iawn bod gennym ni dim o staff yn fama sydd yn gweld y gwerth i fod yn mynd ar ôl y darllen a sicrhau bod pob un plentyn yn gwneud cynnydd o mewn y sgiliau darllen. Dwi'n meddwl bod yn bwysig bod na gynllunio bwriadus a peidio bod ofn os nad ydy rhywbeth wedi gweithio, mynd i nôl i newid o yn hytrach na trio chwarae y gêm o da ni wedi gwneud y tasgu darllen. Os nad yw'n gweithio, mae angen addasu a mae hynna'n oce. Mae o'n iawn i ni allu mynd nôl a newid rhywbeth os nad yw'n gweithio. A ti'n rannu hefyd lot o arfer dda yn eich gwefan chi. Gwefan fewnol yw hwnna wedyn? Ie, mae hwnna'n wefan fewnol efo pethau darllen, llawar, ysgrifennu. Felly beth ydy o ydy yr holl hyfforddiant dwi wedi rhoi, mae'n cael ei gadw yn fan'na. Mae strategaethau gwahanol, strategaethau cyn yn ystod ar ôl, yr 8 ymddygiad darllen ac yn y blaen. Felly dim byd newydd mewn ffordd, ond mae o'n ganolbwynt lle mae staff yn gallu mynd mwyn cael gweld pa strategaeth wneud weithio ar gyfer y dasg yma. Mae yna gyfarwyddiadau sut i gynllunio ar gyfer yr uwchfedra darllen, enghreifftiau ohonyn nhw a templedu o unrhyw defnyddion graffigol a all fod o ddefnydd. Neu hefyd, dwi'n cyfarfod bob hanner tymor, ond wrth gerdded lawr coridor a e-byst nôl ymlaen, mae o just a'r brwdfrydydd yna gan gweddill y staff hefyd i fod eisiau datblygu a datblygu'r sgiliau darllen. Diolch yn fawr i ti, Awen, wir yn gwerthfawrogi yna. Nôl at y ti, Dyfrig. Lyfli, diolch yn fawr Awen, diolch am rannu yr hyn sy'n digwydd gyda chi fyny fan'na yn Bethesda. Da ni am wybio lawr yr A470 nawr i Langennech at Gary Anderson. Mae Gary yn bennaeth yna yn Ysgol Gymraeg Gymraeg Llangenech. Ac fel dwi'n deall nawr, mae Gary am rannu sut mae'r ysgol yn sbarduno disgyblion i gyfoethogi gwybodaeth a'i dealltwriaeth o hanes lleol, law yn llaw a'i medru darllen. Felly, draw at ti yn Llangenech, Gary. Wel, diolch Dyfrig, a hefyd diolch chi Helydd am y cyfle prynhawn mas, mae diolch yw'r gair. Ac hefyd am eich anawsedd yn ystod yr adolygiad sydd bron rhyw dros blwyddyn erbyn hyn. Mae'r ddau gamio a droddi'r anid yn rhan bychan iawn wrth gwrs o'r gwaith, yr cyfanwaith sydd ar waith yn yr ysgol. A mewn gwirionedd, ffrwythlafu'r tîm o staff parod, gweithgar a chredigol iawn sydd yn yr adroddiad. Chydig amser yn ôl, nodwyd mewn arfarniad mewnol bod angen am addasu a diwygio yn y system dysgu darllen. A nodwyd bod yna sawl agwedd gref yn yr ysgol, ond hefyd bod yna sawl ambell agwedd sydd angen sylw pellach, sef datblygu ymhellach darllen at bwrpas, dadansoddi manylach o asesiadau a gweithredu yn dilyn, ac hefyd addasu systemau ymyrraeth i fod yn gynaladwy ac effeithlon yn yr hinsawdd ariannol anodd sydd yn ei gwynebu. Yn wir, wedi ystyried y camau gweithredu a cheisio cynllunio'n graff, sefydlwyd system i gynnal a datblygu'r dair flaenoriaeth yn byr effeithiol mewn modd naturiol ar amserlen yr ysgol. A fel mae'n digwydd, mae'n hefyd yn gyfrwng effeithiol i ddatblygu argymhellion yr adroddiad hwn, o gryfhau cyfleoedd i ddisgyblion i ddatblygu amrywiaeth o fedre darllen mewn pynciau draws y cwricwlwm, defnyddio ystod eang o wybodaeth i hunanwerthuso a gwerthuso, a chynllunio'n strategol a strwythuro y cyfleoedd i gynyddu awydd, dygnwch a hyder mewn darllen sydd yn gwbl bwysig. Un addasiad pwysig iawn i gefnogi argymhellion darllen hyn oedd cyflwyno sefydlu sesiynau sgleinio sgiliau yn nosbarthiadau'r adran iau i gychwyn. A adroddir am y sesiynau sgleinio sgiliau wrth gwrs yn gadarnhaol yn eich adroddiad. Yn syml, mae sesiwn cefnogi dyddiol yma ar ffurf carwsel ac yn gyfrwng da i gynnig sesiynau cefnogi, mathematig, sillafu, darllen Cymraeg a Saesneg, sydd yn rhan o ddarpariaeth barhaus y dosbarth wrth gwrs. Ac yma gymysgwch o waith grŵp gyda'r athro yn arwain neu gyda'r disgyblion yn dysgu yn annibynnol. Ein nod yn y sesiynau darllen sgleinio sgiliau yw creu gweithgareddau darllen diddorol a phwrpasol, nid yn unig i weithio ar dargedau unigolion plentyn, ond hefyd i gyfoethogi gwaith cwricwlaidd cyfredol y dosbarth.
A mae'r gweithgareddau hefyd yn gyfle da ar gyfer y pre a'r post-learning yn ogystal. Eto, mae hyn yn sicrhau darllen at bwrpas go iawn, sydd yn cryfhau deallusrwydd disgyblion o'r testun o dan sylw o fewn cyd-destun ei gwaith dyddiol. Felly, sut mae'r athrawon yn gwybod beth sydd angen targedu yn y sesiynau sgleinio sgiliau? Wel, ynghyd â barn proffesiynol o'r athrawon, rydym yn gwneud defnydd helaeth o ddata diagnostig y profion cenedlaethol i nodi anghenion dysgu yr unigolion. Ac fe welwch enghraifft fan hyn o un o'r adroddiadau sydd yn adnabod meysydd torfol sydd angen datblygu ymhellach. Y nod yr athro yw i ddatblygu meysydd hyn ymhellach yn ystod sesiwn sgleinio sgiliau, a hynny drwy baratoi llenyddiaeth a gweithgareddau pwrpasol sydd yn berthnasol i addysg gyfredol y plentyn, gan ddarparu gweithgareddau ymarfer personol i ddatblygu'r unigolyn. Wel, gan mai prin yw'r amser heddi, i gloi cadw'n rhannu ychydig o waith diddorol sydd wedi ymlygu yn yr adroddiad thematig. Gwaith sydd wedi sbardino'r darllen. A mae'r datganiadau'r hyn sy'n bwysig y cwricwlwm wedi mapio'n glir ar draws yr ysgol cwricwlwm gyda ni, sawl blwyddyn bellach. Ac yn y cyfnod adeg ymweliad heledd, y datganiad cynlynol oedd testun yr uned o waith, y datganiad dyniaethau mae yw wrth gwrs. Mae cymdeithasau dynol yn gymhleth ac yn amrywiol, ac maen nhw'n cael eu lliwio gan weithredoedd a chredoau pobl, a dyna, ac yn syml iawn, dyma oedd trywydd ymholi yr uned welodd heledd, ac wedi'r cyfres o weithgareddau sy'n bylu, tarddiad yr uned o waith diddorol welodd heledd oedd ymateb rhyfeddod y grŵp o ddisgyblion i'r plac glas bach a welwyd ar ochr tŷ melyn dinod yn ardal yr Allt yn Llangennech. Ac cyn lleied oedd maint y plac bach glas hynny, buan iawn gyda nifer o weithgareddau darllen a llythrennedd ysgogol pwrpasol, y sylweddoloedd o disgyblion yr ysgol bwysigrwydd yr hanes chwyldroadol hynny y tu ôl i weithredoedd y teulu oedd yn byw yn rhif 2 yr Allt. A nid yw bob amser, wrth gwrs, yn rhwydd i gaffael a dewis deunydd pwrpasol ar gyfer ymweliadau yr unedau o waith, wrth gwrs, ond y sicr, roedd yr enghraifft yma yn enghraifft effeithiol iawn o ddewis testun i ddatblygu darllen a llythrennedd. Ac y wir, roedd oherwydd chwilfrydedd y staff a disgyblion oedd mor heintus, fe ddaeth y llyfr yng Ngharad Thomas yn fyw drwy nifer o weithgareddau darllen hynod pwrpasol, unigryw, lleol i werthfawrogi yr hyn a wnaeth teulu'r Beasleys yn eu cynefin ac yn eu gwlad. Ac yn wir, drwy ddarllen llyfr addas a phwrpasol, fe lifodd yr addysg yn ddi-stop o lunio crysau tŷ i gefnogi ymgais menter Cwm Gwendraeth Elli i brynu y cartref, i ddarllen deunydd hanesyddol i lunio hysbysebion, tai ac ati, a'r cyfan yn gyfrwng pwrpasol diddorol gyda blas cynefin lleol a chenedlaethol i ddatblygu darllen ar lawr y dosbarth. Diolch. Diolch yn fawr i ti, Gary. A do fe wedodd Gary, ges i'r pleser o weld hwn ar waith, a mi oedd y ffaith bod hinsawdd cwricwlwm i Gymru jyst yn gwau yn naturiol, ond oedd y medre yn cael ei datblygu a'r medre darllen mor flaengar yn y gwersi hyn. Ond hefyd, Gary, nes i weld y sesiynau sgleinio gyda ti yn Llangennech. Ba fysa ti, fel fysa ti'n argymell i ysgolion eraill i ymgymryd y hyn, a dwi'n synnu, chi'n gwely'n llwyddiannus, chi'n monitro, chi'n gwerthuso hwn yn aml. Pa gyngor fydde ti'n rhoi ysgolion eraill mwyn mabwysiadu rhywbeth tebyg? Mae'n anorfod i ni ar hyn o bryd i edrych ar systemau ymyrraeth sydd yn anodd i gynnal yn ysgol ar hyn o bryd. A dyna'r nod yn y fan yma yw sicrhau bod ni yn gwybod yn union beth yw targediad disgyblion. Ac mewn sesiynau tebyg i hyn, mewn dull grŵp ffocws, dull gwaith annibynnol, mae modd i ni ymarfer darllen, a hefyd gwthio'r targedau, sgiliau'r plant yn ei blaen trwy weithgareddau pwrpasol. Ond dwi yn credu'n gryf bod hi'n bwysig bod y gwaith darllen hynny, nid yn darllen o unrhyw le, ond yn darllen sydd yn ganolog i waith cwricwlwm y dosbarth ar y pryd, achos mae hynny wrth gwrs yn mynd i sicrhau bod y plant yn deall ei gwaith mewn
pynciau yn draws gwricwlaidd hefyd. A chi wedi rhoi sylw manwl wrth, bod cynllunio manwl wedi mynd mlaen, enghraifft gyda defnyddio hanes lleol teulu'r Beasleys, chi dal wedi integreiddio'r y medrau pwysig yna dal yn y gwaith a chi wedi rhoi sylw blaengar i ddarllen. A chi'n meddwl bod hwnna wedi bod yn llwyddiannus? Yn bendant, o'n i'n gweld cynnydd ar lawr y dosbarth o ran y rhugl y plant yn datblygu oherwydd bod nhw'n deall y geirfa oedd angen yn y gwersi hynny. Ond y peth allweddol yw wrth gwrs bod angen enyn diddordeb y plant yn y sesiynau, mewn darllen wrth gwrs yn y sesiynau. A mae hynny, dyw e ddim yn rhwydd bob amser i wneud hynny wrth gwrs. Gary, diolch yn fawr iawn i ti a nôl at y ti Dyfrig. Diolch. Wel, diolch yn fawr iawn, a diolch i galon i chi gyd am y cyfraniadau gwerthfawr yn gweminar ni heddiw. Wel, da ni wedi dod i ben, felly diolch yn fawr iawn i ti Heledd, diolch hefyd i Rhys am gyfieithu, ond eto'n arbennig iawn, diolch i Awen ac i Gary am fod mor barod i rannu eich profiadau a'ch arbenigedd, ac wrth gwrs diolch i chi gyd am ymuno gyda ni. Dyma'r sesiwn Estyn yn fyw cyntaf i ni o'r flwyddyn academaidd hon. Felly os oes gyda chi unrhyw adborth, yna plis cysylltwch â ni. Mae hynny'n bwysig i ni. Bydd yn gweminar nesaf ni yn fyw pethefnos i heddiw, a fe fyddwn ni'n canolbwyntio ar y cyfnod pontio rhwng ysgolion cynradd ac ysgolion uwchradd. Felly mae croeso i chi ymuno ni yn y sesiwn honno. Felly ar ran Estyn, diolch yn fawr i chi ac wrth i ni agosau at y Nadolig, gai fod y cyntaf i ymuno Nadolig llawen i chi. Noswaith dda, diolch yn fawr iawn am ymuno.